Bypass Mansion here. Here? The new bypass road along Manson Highway. Wait. Yes. I'm in English. Nakakalot ka kad samay kinmukha ko. Akakanya agad yun. There's something mais here. Corn. Oh, there's people, man. Utang na. Ito. Pero masanting so agew yun. Yun, naisiga. Kasi naguno yun. Ito pa. Oh, it's a beautiful girl here. There's so many color. Bungit na. Jeez. Abong. Stop. Yeah.